Хумханӑва, пӑшӑрханӑва пула чылай чир-чӗр пуҫланать. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем хӑйсем патне пулӑшу ыйтма килекенсене яланах хаваслӑ кӑмӑлпа ҫӳреме, ырӑ шухӑшлӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Тухтӑрсем кунсерен ҫынсене сыватакансем сӳрӗк кӑмӑлпа ывӑннинчен мӗнле хӑтӑлаҫҫӗ-ха? Чир те ҫапла ҫынна тӗл лектерсе ураран ӳкересшӗн. Пӑр ҫинче те пурнӑҫри пекех кӗрешӳ. Анчах кунти тупӑшу ҫынна вӑй тата сывлӑх кӳрет. Ҫавӑнпа та йывӑр ӗҫ кунӗ хыҫҫӑн тухтӑрсем коньки сырса пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме вӗсене Павел Каверин хӑнӑхтарать. Нумаях пулмасть тренер хӑй вӗсен аллинче пулнӑ. Хоккей вылянӑ вӑхӑтра инфаркт пулнӑ ӑна. Ҫумра ӑста тухтӑрсем пулнипе тӗрӗс васкавлӑ пулӑшу парса ура ҫине тӑратнӑ. Анчах пултаруллӑ тренера хоккей чирӗнчен ҫаплах чӗртеймен. Вӑл айккинче пулин те команда тренировкине сӑнать. Ку тухтӑрсен ушкӑнӗ республикӑри онкологи клиника диспансерӗн пуҫарӑвӗпе 3 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Йышра травматолог та, онколог та, химиотерапевт та, реаниматолог та, хирург та, васкавлӑ пулӑшу автомобилӗн водителӗ те пур. Хоккей выляни пире ӗҫри вӑхӑтсене мана пулӑшать. Ахальтен каламаҫҫӗ хоккей чӑн-чӑн арҫынсем ҫеҫ выляҫҫӗ тесе. Ку вӑйӑ вӗсене чӑнах та кун каҫипе пулни-иртнине, ывӑннине сирме пулӑшать. Пӑр ҫине тухакансен йышӗнче 30 ҫултан пуҫласа 60 ҫула ҫитнисем те пур. Ҫӗрлесерен пухӑннине пӑхмасӑр тухтӑрсем тренировкӑсене сиктермеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Николай Скворцов.